بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytmaten tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tazwara, aql-aɣ ad nfak aḥric wis sin deg waggur n Remḍan. Nesɛedda taɛcurt tamezwarut, nesɛedda taɛcurt tis snat, aql-aɣ deg-s, ma ass-agi neɣ ass-agi d aneggaru, azekka d aneggaru, ncallah, ṣafi, seld azekka nekcem di aḥric aneggaru. I d-yenna fell-as Sidi Ṛebbi, neɣ Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "وآخره عتق من النار." Tamezwarut, taɛcurt tamezwarut d ṛṛeḥma, taɛcurt tis snat d lmeɣfira, d ɛeffu n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, taɛcurt taneggarut ad ɣ-d-issukkes, ncallah, akken ma nella si ǧahennam. Tigad-agi d les avantages i yefka Ṛebbi subḥanahu i win yuẓamen. Ṣṣiyam, ma llan watmaten-nneɣ dagi yeččan xaṭer d imuḍan, ddan-d. Ma d-nniɣ wid yuẓamen, xas wid-nni yeččan akken d imuḍan, uẓamen. Uẓamen ɣur Ṛebbi, uẓamen. Ad neɛreḍ ad nesqucceḍ ciṭuḥ di laya anda d-imeslay Ṛebbi subḥanahu ɣef lḥikma. Imi d-irexxeṣ, imi d-icerreɛ i wid yellan justement d imuḍan, i wakken ad ččen. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yebɣa ad yerfeɛ fell-aneɣ lḥerǧ, yebɣa ad ɣ-yekkes aɣbel. Yenna-yaɣ-d: "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم." Ad nefhem dagi. Akken i t-id-ifreḍ fell-aneɣ Ṛebbi subḥanahu waggur-agi n Remḍan, si ssḥur, si lefjer arma d lmeɣreb. Akken i t-id-ifreḍ ɣef lumam ssabiqa, yakan ɣef lanbiya, akk seg wasmi d-iceggeɛ Ṛebbi lanbiya, akkagi, ṣṣura-yagi s i t-id-ifreḍ. Après, asmi ttḥerrifen di ddin-nsen, chaque seggas, chaque cehrayen, ad d-rren acu sen-ihwan, ɛulama lyahud wa nnaṣara. Ṣafi, rran-t, llan imekwan rran 3 ayyam, llan ur neẓri ara lyahud amek, llan wid yettuẓumen 3 ayyam, yerna mačči akka am nekni, d l'anarchie, de toute façon, d l'anarchie. Ur ssinen ara acu d, ur sɛin ara yiwen n Remḍan, ur sɛin ara. Kra akken i k-yehwa, tzemreḍ ad tuẓumeḍ ṣṣra d kra, les chrétiens, am akkagini, wala tzemreḍ ad tuẓumeḍ 2 swayeɛ, tzemreḍ ad tuẓumeḍ 3. Ccɣel yal yiwen akken i s-d-tenfeḥ s nnafaḥat-nsen. Di ddin-nneɣ, Ṛebbi subḥanahu yefka-d ttbut, yenna-d, wigad-agi d asxerbubec i sxerbucen yakan di ddyanat-nsen. Wamma, yenna-yaɣ-id Ṛebbi subḥanahu, akka i t-id-ferḍeɣ fell-awen, i t-id-ferḍeɣ fell-asen. Yakan. Ṛebbi subḥanahu yenna-d les avantages daɣen i yellan deg waggur n Remḍan. Yenna-d: "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان." Ad nefhem dagi belli tlata n yirrujen i d-iṣubb, i d-issers Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla deg yigenni ɣef txelqit-is. Aḥric amezwaru d Lqur'an, فيه هدى للناس. D lhidaya i txelqit i merra. Lqur'an ipréciser-d, yenna-d للناس, mačči kan i lmuminin. Meɛna, wid i yesfaydayen deg-s, à l'époque, d lmuminin. Tura tenneqlab laya, d wiyaḍ nniḍen i yesfaydan, ttagmen si Lqur'an ayen i s ara nefɛen lmujtamaɛat-nsen, neɣ ara nefɛen tudert-nsen. Ṛebbi subḥanahu yenna-d: "وبينات من الهدى." D acu d lbayinat i d-iqsed dagi? Iqsed Linǧil i d-inezlen ɣef Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Taktabt n Linǧil. Linǧil ur yelli ara d tacerɛit complet, ur yelli ara d ddin, ddin n Ṛebbi. D tacerɛit, c'est un code de la route. Lanbiya ɛalayhim ssalam, bac ad nemsefham d acu d amyarad yellan gar-asen akked lislam, akked wayen d-yewwi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, c'est que Sidna Muḥemmed yewwi-d la religion complète, ddin, Sidi Ṛebbi yenna-d: "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Wiyaḍ nniḍen ur ssawḍen ara d ddin s timmad-is. D tacerɛit, teṣleḥ kan i la période-nni. منظومة قانونية. Teṣleḥ kan i tallit-nni-nsen. Nezmer ara ad tt-id-nawi 2024. Walakin, mi ara d-tiniḍ ddin, ddin camil u kamil. Ɣef tigad-agi akk d Remḍan, aql-aɣ di Remḍan, mazal ur neffiɣ ara i Remḍan. Ad nuɣal tura ɣer lḥikma i d-icerreɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla bac ad yerfeɛ lḥerǧ, bac ad yekkes aɣbel. Ad k-yeqqar a lmuslimin, ur ttagadet ara. Yenna-d: أياما معدودات. أياما معدودات. Bac ad ɣ-yekkes lxuf. Yenna-k d kra n wussan kan, ccher. Mačči aseggas, mačči 6 chur. Ṣafi, ur ttagadet ara. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Win yellan d amuḍin neɣ d amsafer, ad t-yečč. Ayen akk ur ttagad ara, ar teččiḍ yiwwas, err kan yiwwas. Teččiḍ yumayen, err kan yumayen. Wagi d ddin, ncallah. Lmerḍ, aṭṭan akked ssafer. I wacu i d-ipréciser Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla snat leḥwayeǧ-agi? Aṭṭan من باب العلاج، من باب العلاج، d ddwa. Ssafer من باب الوقاية. Mi ara d-taɣeḍ l'ordonnance, ad k-d-yekteb ṭṭbib s wadda: الوقاية خير من العلاج. La même. Ṛebbi yefka-d aṭṭan, yenna-k d ddwa, ilaq ad teččeḍ bac ad teḥluḍ. Acu aṭṭan i tesɛiḍ? La grippe, tesɛiḍ la diarrhée, tesɛiḍ aṭṭan provisoire. Wagi yettmeslay-d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ɣef les maladies aiguës. Ɣef les maladies aiguës, 3 ayyam, 4 ayyam, d la grippe, d la diarrhée, d anzaren-iw, d aqerruy-iw, yumayen, 3 ayyam, 4 ayyam, maximum ssmana. Yeḥla bnadem. أو على سفر, tedda-d daɣen deg-s tin i d-yettmeslay Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين, yenna-d dagina ɣef les maladies chroniques. Tlata yeḥricen. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Lawan adan. Nkemmel ihi fell-as. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi ad nkemmel ay atmaten. Nna-d Sidi Ṛebbi subḥanahu yebɣa ad ɣ-yekkes aɣbel, yenna-d أياما معدودات, mačči aseggas, mačči ɛamayen. Yebɣa ad ɣ-yekkes aɣbel akteṛ: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Yebɣa ad ɣ-yekkes aɣbel akteṛ: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Yeshel ayec-it. Lmerḍ yesɛa sin yeḥricen. فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Ssafer daɣen yesɛa sin yeḥricen. Aḥric amezwaru di lmerḍ, yettmeslay-d Sidi Ṛebbi subḥanahu, yenna-d ɣef les maladies aiguës. Teččiḍ yiwwas, ad terreḍ yiwwas. Teččiḍ yumayen, ad terreḍ yumayen. Ur terreḍ ara takeffart n 61 yum. U aḥric wis sin, anda i d-yettmeslay Sidi Ṛebbi: وعلى الذين يطيقونه فدية, yettmeslay-d ɣef les maladies chroniques. Les maladies chroniques. Les maladies chroniques, أجمع العلماء على عدم جواز صيامه. Nejmaɛen lfuqaha akked ṭṭebbat di temdint n Ǧedda di l'Arabie Saoudite, yiwen n uswiɛ akkenni, ssufɣen-d yiwet n lfetwa, nnan-d belli s kra n wemdan yellan, bien sûr, avec d acu d-nnan ṭṭebbat, les recherches-nsen xedmen, xedmen la médecine, win yesɛan la maladie chronique, c'est interdit ad yuẓem. Ṛebbi icerɛ-d lfidya. Ad d-nefk un simple exemple ɣef les maladies chroniques. Nenna-d les maladies aiguës, d aṭṭan yesɛan yumayen, d la grippe, d la diarrhée, ainsi de suite. Les maladies chroniques, ad d-nefk par exemple aṭṭan n sskeṛ. Di Lezzayer, di tmurt n Lezzayer, acḥal i nesɛa par exemple? Liḥṣaiyat i xedmen, nesɛa qrib 60 melyun n lɣaci i ihelken sskeṛ. S l'insuline. Ma yewweḍ ar danger. Wagi yellan s l'insuline, أجمع العلماء belli d leḥram ad yuẓem. Icerɛ-d Ṛebbi ad ixelleṣ. L'insuline d acu? Tigẓelt. Yella yiwen l'organe ixleq-it Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla d ayerruj. Neqqar-as s teqbaylit aḍiḥan. Aḍiḥan-agi d netta i d-yettmuddun l'insuline mi ara yili sskeṛ, ara yali sskeṛ deg idammen. Wagi aytmaten-nneɣ ṭṭebbat ḥṣan ccɣel-agi. Safi Ṛebbi subḥanahu yeqqar, préserver les organes-inek. Ad tigẓelt, par exemple, mi ara yili yiwen, par exemple, yesɛa la maladie chronique, ad nini, yezmer ad yaweḍ ɣer l'étape anda yekkaw lkuṛ-is. Parce que yettawi serraḥ acku ɣer les sanitaires, safi yessufuɣ-d aṭas n waman, ama d la diarrhée, ama d aman n tasa. S wacu ara ten-yerrumplasi ulac, atan yekcem mbeɛd dinna di danger. Wagini iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla fell-as ad yuẓem. Daɣen, seddan-d dagi tameṭṭut yellan enceinte. Tameṭṭut yellan terfed s tadist, et surtout ma d tameṭṭut idipasi 30 sna, 32 sna. Et surtout ma tɛeṭṭel daɣen ur d-terfid ara dderya-ines, ma s ccuq, s ṭṭebbat, s udliwin, ttazzalen ar ṭṭebbat, ma ɛeṭṭlen bac sɛan dderya, yuɣal d aqcic n ccuq. Winna c'est interdit, strictement interdit ad yuẓem. Parce que même psychologiquement, mačči yiwen n ṛṛuḥ i yellan di tmeṭṭut-nni bac ad tuẓum. Mačči d iman-is kan. Yella ṛṛuḥ nniḍen deg-s. Ṛṛuḥ-nni yellan akken zdaxel-is, responsabilisé-tt Sidi Ṛebbi lɛalamin fell-as. Donc, t'as pas le droit ad tuẓum. Mi teḥla s lehna-ines, tekker s lehna-ines, tekker di nnfas-is, tekker mmi-s, فعدة من أيام أخر. Teččiḍ ccher-ik, pas de problème. Ṛṛeḥma n ddin. Ad nuɣal ɣer le monde entier. Nesɛa 575 melyun d amdan i ihelken sskeṛ. Di le monde. Ça fait que aṭṭan-agi danger. Ur yesɛi ara ddwa. Win t-yesɛan ur yesɛi ara ddwa. Ttjari-t kan, yesselḥaw-ines simi ara yemmal. Akken daɣen i Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ikemmel-d bac ad ɣ-yerfeɛ lḥerǧ akteṛ, bac ad ɣ-ikkes aɣbel akteṛ, yenna-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. الذين يطيقونه, yeqsed dagi wid yettuẓumen s lmecqa. Yettuẓum, mi yettneɛtab mliḥ. Am les maladies chroniques. Yezmer yiwen ad yili yesɛa sskeṛ, baqi yuẓam, mais d risque. Wakadalik ad naf, par exemple, yiwen ixeddim-is, d ixeddim-is yewɛer. Ixeddem, ẓriɣ ara, deg lfur, ixeddem 12 ssaɛa, 14 ssaɛa. Yenneɛtab, axeddim yeɛteb mliḥ. Leɛmal ccaqqa, i sen-qqaren s taɛrabt. Bon, di kra n tmura, xedmen-d leqwanen, xedmen-d, précisent d acu-tent leɛmal ccaqqa. Mačči n'importe lxedma teččay Remḍan. Ma d winna yellan ṣṣeḥḥa-ines yečča-t, winna d tawaɣit. Dinna d lwexda. Dinna d lwexda. Yenna-d fell-as Ṛebbi subḥanahu, ma yečča yiwwas, ad t-yerr 60 yum, tekfer, فصيام شهرين متتابعين. Yeɛni 60 yum ɣef yiwen n nnefs. D lqaḍa, ṣafi ad yuɣal 61 yum. أو إطعام 60 مسكينا. Ad yessečč 60 imaɣban, ça fait 61 s lqaḍa-nni, chaque jour. Ad teččeḍ akk akken qqaren Ccinwa ur k-d-tettkafi walu. Ttlaḥaqeḍ ara. 61 d amdan, d ameɣbun, d lmiskin, tsemma أحوج من الفقير, partir deg yiḍ-agi neɣ azekka, ad d-nemmeslay ɣef laṣnaf n lmustaḥiqin li zzakat, ad d-nessefhem d acu-t lfaqir, d acu-t lmiskin, d acu. Ṣafi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, yenna-yak wid yellan meɛdurit, yerfeɛ Ṛebbi fell-asen lḥerǧ, ddin-nneɣ d lyusr. Wagi d ttbut belli ddin yusr. Ma d wayeḍ nniḍen yebɣa ad tt-id-yaf yimru deg yiqfazen, tḥemmel mes'uliyet. Ilaq ad iḥemmel mes'uliyya-ines qeddam Ṛebbi lɛalamin yawm lqiyama. فدية طعام مساكين. Aṭas i yettḥewwisen ɣef lfidya acḥal. Nenna-d, chaque jour, ad teččeḍ lmiskin. Wid yeččan zmiren ad uẓumen. Yal ass ad yečč fell-as miskin. Ṛebbi subḥanahu yessefhem-d akteṛ. من أوسط ما تطعمون أهليكم. Akken i tettetteḍ akken deg uxxam, tettetteḍ lpla n ccerba, ṣeddeq lpla n ccerba. Tettetteḍ s uksum, ṣeddeq s uksum. Tettetteḍ s dessert, ṣeddeq s dessert. Tettetteḍ deux, trois plats, tesnigireḍ, ad txellṣeḍ. Qeyyem-itt à peu près ɣer yedrimen, bɣan tefkeḍ idrimen, qeyyem-itt à peu près acḥal teswa idrimen. Acḥal à peu près? Ad d-nini 51 000. Ma yella la plupart, Allah ibarek akk, tetten, mačči blac i tetten di Remḍan. Ciṭ n uyaziḍ yella, ṣafi ad d-nini à peu près lplan acḥal d-isɣam, 51 000, xelleṣ fell-as 50 000. Tebɣiḍ ad teččeḍ daɣen d učči, d akken axir. Akken yeffeɣ fell-ak akken. Daɣen Ṛebbi subḥanahu yeqqar, ma d agella ur tewjideḍ ara ad txellṣeḍ uqbel lɛid, c'est pas un problème. Tesɛiḍ aseggas deg ufus-ik. Y a pas de problème. Ad k-tent-ttalaseɣ. Xud raḥtek, mi tewjdeḍ xelleṣ. Muhim, err-itt-id ar lbal-ik, mačči d listihza. Ur tewjideḍ ara, tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ur txellṣeḍ ara, qubel-ik-id lɛid, tesɛiḍ tafaṭurt meqqer, et ainsi de suite. Neẓra à peu près di tmura-nneɣ, liḥala-nneɣ à peu près en général amek tella. Ṣafi, ak-yeqqar après lɛid, sewjed iman-ik s leɛqel. Ma yehwa-yak chaque jour, kkes-d 50 000. Chaque ara d-ikcem la paye-inek, kkes 50 000 ṣeddeq fell-as. Tesɛiḍ 12 mois. Alamma yufa-tt-id Remḍan n 2025, ila ḥyan Ṛebbi. Xelleṣ s leɛqel-ik. Walakin ad nemsefham ɣef lfidya-agi, ad tewjeb ɣef uẓawali, ɣef umerkanti, ɣef urgaz, ɣef tmeṭṭut. Lfidya. S kra n win ibelɣen d asawen, ma yella yečča Remḍan, ur yezmir ara ad yuẓum, c'est que ilaq ad ixelleṣ. Ɛumuman tura ɣur-neɣ lḥaǧa lmuliḥa d adrim. Ṣafi, efk-itt d adrim. Tzemreḍ daɣen ad d-invitiḍ chaque tameddit, ad d-invitiḍ yiwen s axxam-ik ad teččeḍ. Rbeḥ. Čči deg wayen i teččiḍ. Teččiḍ sin tlata les plats, ad yečč yid-k. Ayen i teččiḍ ad t-yečč. Teččiḍ aɣrum d waman, ad yečč yid-k aɣrum d waman. Wala mi d-yusr n ddin-nneɣ amek yewweḍ. Ṛebbi subḥanahu yeqqar, ḥadret ɣef yiman-nwen. Ṛebbi subḥanahu yeqqar, ur ggaret ara iman-nwen di ddiq, ur ggaret ara iman-nwen di leɛtab, ur ggaret ara iman-nwen di lḥerǧ. Kullec clair et net. Ad nuɣal ɣer lmaqasid-agi d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, yefka-yaɣ-id les organes. Yenna-yaɣ-id tigeẓẓelt-agi, annect-a-tt, ur tezmireḍ ara ad tt-id-taɣeḍ s idrimen n ddunit. Ayen txeddem tgeẓẓelt, lukan ad truḥeḍ ɣer l'hôpital, wid ixeddmen dialyse, imacinen, annect n leɛǧeb, yernu ur xeddmen ara ayen txeddem tgeẓẓelt. Remḍan d ddwa, wid yellan akken ṣṣeḥḥa, rriḥa. D ddwa i sen-t-id-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Scientifiquement, ma tuẓameḍ yiwwas, ad teṣfiḍ idammen-ik ɣef 10 yam n wussan. Ṣafi, ma yella ccher i tuẓameḍ, aql-ik 10 cchur. Annabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yaɣ-d di ssunna, yenna-yak: "من صام رمضان وأتبعه بست من شوال فكأنما صام الدهر." Yenna-yak, am win yuẓamen aseggas, ma d agla yerna sett yyam n ṣṣabrin, akken i s-neqqar s teqbaylit, yettuẓum ṣṣabrin, sett yyam di Cewwal. Ṣafi, ad d-tafeḍ iman-ik teṣfaḍ idammen-ik ɣef useggas. D l'hôpital. D l'école en même temps, ad tɛelmeḍ deg-s ṣṣber. Ad tɛelmeḍ deg-s amek afus-ik ur yettennal ara ayen yellan mačči inek. Ma twaliḍ akken rrezq yers-d akkagini, kečč tuẓameḍ, ḍḍamir-ik kan d Ṛebbi subḥanahu i k-iḥekmen. C'est pour ça d-yenna Ṛebbi lɛalamin: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. D Ṛebbi kan i yeẓran. Parce que keččini twalaḍ mačči d ayla-w. Rrezq-agi n tura mačči inu. À partir n lmeɣreb akken ad yuɣal d ayla-w. Yekteb-iyi Ṛebbi ad ččeɣ, mačči tura. Tura mačči d lḥeqq-iw i ččiɣ. Lḥeqq n ugrud, lḥeqq n umuḍin, ainsi de suite. Après lmeɣreb, oui, c'est mon droit, ad ččeɣ akken yehwa. Safi, Ṛebbi subḥanahu yessers-d akk tiwwura, yessers-d akk lumuṛ. Nenna-d win ur yeprofitin ara deg waggur-agi n Remḍan ad itɛellem ayen s ara yestenfeɛ i tudert-is si ddin-agi-ni, ifat-it lxir d ameqqran. فاته خير كثير. فاته خير كثير. Mu yeprofiti wara di 10 yam imezwura, ur yessaweḍ ara ad d-iḥelli ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi, c'est pas trop tard. Tella lmeɣfira di taɛcert-agi talemmast. Profiti. Tesɛiḍ tlata les chances. Taɛcert tamezwarut, taɛcert tis snat, mazal-ak la chance taneggarut. Partir uzekka, ɣas azekka. Partir uzekka deg yiḍ. Ẓer. Win ifat lḥal di 20 yum-agi-ni, c'est pas trop tard ma yebɣa ad iṣubi iman-is, akka 10 yam-agi d-yegran akka-agi. Ihi, atmaten, en général, tagi d lḥikma n wayen i d-icerreɛ Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla di layat-agi-ni, أياما معدودات, kra n wussan, mačči aseggas. Mačči ur ttagadem ara aṭas, parce que asmi d-yenzel, xelɛen medden, acu d takka lɛibada-agi, qqimeɣ i laẓ ṣṣbeḥ ar tameddit. Ṛebbi subḥanahu, d kra n wussan, kra n tussatin kan, أياما معدودات. Tis snat, yenna-yas, win yellan d amuḍin ad yečč. فعدة من أيام أخر. Win yellan daɣen d amsafer, am nekk, am kečč, am yal yiwen deg-neɣ, yezmer ad isafer, yezmer ad ivoyaji. Safi, ssafar-nni daɣen-nni yesɛa aḥric wis sin, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara. Aḥric wis sin mačči d ssafar-nni yellan ɛla ɛahdi Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɣef zzayla, ɣef telɣemt. Ad awḍeɣ sagi ar Tizi Uzzu, 15 n yum bac ad awḍeɣ Tizi Uzzu, ma voyageɣ ɣef zzayla. D mi ara ceɛleɣ abuṭun, sɛiɣ 20 minutes ad tt-id-ččeɣ di Tizi Uzzu. Dagi daɣen, ilaq bnadem ad isers iman-is di lmizan, ur yettprofiti wara. Ṛebbi subḥanahu yenna-d fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Akken i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu ad txedmeḍ les devoirs-nni-inek, i iḥemmel ad tebɛeḍ tiwwura-nni i k-d-yefteḥ akkenni, les exceptions-nni i k-d-yexdem akkenni, ticki telliḍ d amuḍin, ticki telliḍ d amsafer, ticki. Safi, umbeɛd ur tt-exploiti wala keččini, tzemreḍ ad tuẓumeḍ. Problème. Cfiɣ-d ass-a i 2017, qelɛeɣ-d l'avion si Mekka f 4 n ṣṣbeḥ. F 4 n ṣṣbeḥ. Juste nṣeḥḥer, qelɛeɣ-d l'avion. Safi acḥal d-texdem? 5 swayeɛ ar Lezzayer. F 11 n ṣṣbeḥ nella-d dagi. Dɣa lweqt n Remḍan. L'avion climatisé. Yella umeṭreḥ ad teṭṭseḍ. Mačči deg uxxam i telliḍ. Wehmeɣ nekk lɛibad umbeɛd amek i ftan i yiman-nsen ad ččen Remḍan. Di Remḍan, ssmana tamezwarut di Remḍan 2017, nruḥ ar uxxam n Ṛebbi, nuɣal-d, d ayen ḥeḍreɣ walaɣ s wallen-iw. La lɛibad ččan. Tura win yellan d amuḍin iẓer-it-id Ṛebbi. Win ad d-ires, par exemple, di Lezzayer ad ikemmel deg Rebbi alma d Ṣṣeḥra, alma d Ḥasi Mesɛud, 3 yam tikli, iẓer-it-id Ṛebbi. Mi ma yella deg lyusr, xaṭi. Contraire, balak mi ara teqqimeḍ deg uxxam, ad tṣubbeḍ, ad d-teqḍuḍ lḥaǧa, neɣ ad txedmeḍ, ad iruẓ lkur-ik, wala ma ad truḥeḍ s yiḍes. Safi, dagi ilaq chacun ad isers iman-is di lmizan. Mačči menwala isufer yecɛel abuṭun, nneṣ n ssaɛa yečča-tt-id di Alger, akken ad ččeɣ Remḍan. Non. Ilaq ssafar-nni yesɛa lmecqqa. Ad k-iḍur. Ad k-iḍur. Ṭṭalay ad k-iḍur. Xas ma yehwa seg ar Iɛeẓẓugen, ma yella ṭṭalay ad k-iḍur, ečč. D acu dagi kan yezmer ad d-yeftu i yiman-is, ur nezmir ara nekkni ad d-nini à peu près acḥal. Axi Ṛebbi d ubrid n lewqama, ur kan dima, axi s Ṛebbi dunya wal axira, axi Ṛebbi lkahf mmi-s, wa ma dalika ɛala Llahi bi ɛziz. Amin, walḥemdulillahi Ṛebbil ɛalamin. Nesɛa, aytmaten, nesɛa la fête, incallah.